Brought to you by HD Studios, keeping your memories in HD quality. Mandibulise ngale mini yanamhlanje. Ndibubuhlelo obuhle ke basemaMpondweni, bakwaThahla, bakwaNdayeni, bakwaNgqongqoshe. Ndihlamba ngobubende mna, ndingudakile, ndinguNdamase. Ndinguziqelekazi mna, ndinguFaku mna, ndinguNyawuza. Ndingungqongqoshe, ndiyinkosazana phakathi kwezankundla zasekhaya. Ndinguleta mna, ndingulibele, ndingukhwangeshe, ndingusolizembe. Ndiqala emgqubeni mna, masicamagushe. Abantu ababhala iileta zibuye nempendulo. Ndingutshawe mna, ndingumdange, ndingutshiwo, ndingubhodomane. Ndingungonyamana, ndingurharhabe, ndinguingwe. Ndingukhawuta mna, ndingubulawo. Ndingungconde, ndinguntshaba mna, ndingutoko, ndingutsolo-bendonga. Isizukulwane esihle sikaSonyothola, sikaTimsi, sikaNobakabonwa, sikaMountain Bhelesi Mngxuma. Xa kubonakala into yobana ndisondeza imimoya kuzo zonke iinkundla, ndishukumisa amathamba leluthula. Ndilapha noKhwezi, ndithetha nawe ngoba ngokomoya uyandibona, masicamagushe. Ndizophalaza indlela endikuxabise ngayo, indlela endikuthanda ngayo, indlela endikuthobele ngayo. Intombazana entle ebenobulumko phakathi kweenkundla ngeenkundla zemizi zekhaya. Uyayazi thina sasithembisene mhla mnene into yokubana thina sakuhlulwa kukufa. Kodwa ke ifikile imini kwenzeka, kodwa bekungekho kuhle. Umphefumlo wakho ugqibela wawukhupha xa ndiphezu kwakho ndithetha nawe ndikudlikidla. Ndisithi wawundithembisile into yobana kusoze undishiye. Kodwa ke kwixesha esiphila ngayo thina silawulwa nguQamata, silawulwa ngabantu abaleluthula. Sizenzile izinto phakathi kweenkundla zemizi. Silibonisile uthando ezintlangeni. Silibonisile uthando lwethu kubahlekazi bethu. Salibonisa uthando nakwifemeli yethu. Ndithi ndawuhlala ndicinga ndibe nento ethi into yobana ngoku ndizawujongana nabani. Ngoba akekho ngoku umntu endizawukwazi ujongana naye ngaphandle kwakho. Besikwazi thina udlana indlebe sijongane, kubonakale sipicotha into enkulu ngezizathu zobugqirha. Kubonakale noba sisemzini, kubonakale umoya wethu uyathungelana. Ngoku ndizawuthi ndawuhlala emzini ndibhekabheke ndiqonde into obuphiye, ngelinye ixesha kubonakala into yobana ndibhudana ngegama lakho. Ndilapha ke ndifuna ukubonisa indlela endikuthanda ngayo, indlela endikuxabise ngayo. Uzuthi nobuhleli phakathi kwezo nkundla ke zamaMpondo, uthi uhleli noNomfuso ubalise ngento ebesizenza thina ngokwenyama nangokwegazi, umbalisele konke ebesikwenza thina sobabini. Uzuyazi into yobana ndiyakukhumbula, uzuyazi into yokubana wena soze uphinde uphume entliziyweni yam. Akekho umntu onothatha indawo yakho wena ngaphandle kwakho kum. Uzuyazi into yokubana apho ndinyathela khona uzunyathele kuqala, ngoba thina besizazi iintshaba zethu thina ezinye singazazi. Ekubonakala into yokubana thina besigaxeleka ezindaweni sihamba kumagada ahlabayo. Sihlwele esihle ke sakwaThahla, nonkundla nonoxhanti, ndithi ndisondeza umoya wakho ngalo mzuzu phakathi kwezi nkundla ke zamaMpondo. Uzuthi wawuhlala apho xa kufikelela ixesha into yobana nam ndiphelelwe ngamandla, uzundishiyele indawo. Uzuthi wawuhlala apho xa kubonakala ubutshaba liyafika endingalaziyo, uzubonakale kubekho umqondiso ondibonisa wona. Ngoba kaloku ushiye umntu ebesithi xa ethetha nawe, ndithi mna ndiyakwazi usefa mna mhlekazi, ndiyayibona mna into ikude, ndicela into yobana uzundongezelelele. Uziwe ngumoya phakathi kwabahlekazi bakho, uzubagocagoca ubalungisa intliziyo. Uzuthi xa kubonakala uba lukhona utshaba phakathi kweenkundla zabahlekazi basemaMpondweni, bonakala ubachile one by one. Nqwenela ke into yobana nje undishiyile nje nonkundla masicamagushe, uzuyazi into yobana undishiye ndedwa. Uzuyazi into yokubana ngoku ndizamane ndizibuza imibuzo. Uzuyazi into yobana yonke into endizayicinga ngengqondo ze ndicingiswe nguwe. Uze uyazi into yobana xa lungena utshaba phakathi kwezaa nkundla zamaMpondo, ndifuna undinike isayini ngoba mna ndingumntu uthatha ixesha elide ukucinga nokwenza. Ndithi ndiyabulela ngothando lwakho ondinike lona. Ndithi ndiyabulela indlela thina sobabini besiphethene ngayo. Ndithi ndiyabulela indlela besihamba sobabini bekungangeni mntu phakathi kwethu. Ndithi ndiyabulela kubonakala into yobana besimamelana uphila. Ndithi ndiyabulela xa kubonakala into yobana xa sinyathela kwimizi yabantu, kubonakala kufika into ethi into yobana ngoku masongezelele phaa, ngoba kufika into ethi masithi phaa. Uze ube njalo ke ngoba ndiyayazi nje uthule nje wena usathetha. Zama ukuthi ke thahla ke ndayeni uzondibuyisela kubo bonke ubuhlwele basemaMpondweni, kootamkhulu uSonyothola, kootamkhulu uTimse, kootamkhulu uNobakabonwa, undibuyisele kuNomfusi, undibuyisele kuZola, undibuyisele kuHilda, undibuyisele kuMabel, undibuyisele kuPototo, undibuyisele kutamkhulu Mike. Ze nithi nawuhlala apho ze nixoxe ibhunga ngoba kaloku ndishiye nomthwalo. Umthwalo endizawukwazi uwufeza, akho nto izandinqanda into yoba ndingakwazi uwufeza. Ndizawukwazi uwufeza ngoba uyandazi uba bendingumntu onjani na. Ndizama ukuthi ke into yobana nawe uze ube likhaka, uze uhambe nam, uze kubonakale loo maphiko apho uze uwacwese. Noba xa kubonakala into yobana iinduduma ziza njani na, kubonakala uyandikhusela. Sihlwele esihle sakwaThahla, sakwaNdayeni, sakwaNgqungqushe, sakwaHlama ngobubende, sakwaDakile, sakwaNdamase, sakwaZiqelekazi, sakwaFakwa. Ndawuhlala ndizikhumbula ke iimini ezifana nezi. Sinyathele emizini, siwisa iinkomo, sivunywa kwiinkundla zonke, kwiziduko ngeziduko. Sidala amagqirha, siwanika amatshoba, sibenzela uluxa, siyabaphuthuma konokuqala inkundla, sibaxhoma ibhekile. Bonakala abanye into yobana balandelwa ziitreyila zabaguli. Besisithi xa sisenkundleni ndithi qala ngoba kaloku wena inkulu. Kubonakala uba yonke into ndiyinikela kuwe emveni kokunike mna. Sithi noba siyaxhentsa thina siyajongana ngoba imimoya yethu ibikwazi udibana, ibikwazi uthungelana. Hle sakwaThahla, sakwaNdayeni, sakwaNgqungqushe, sakwaHlama ngobubende, sakwaDakile, sakwaNdamase, sakwaZiqelekazi, sakwaFakwa. Ndizama ukuthi makube chosi, makube hele, makube njalo ncinceleleni. Thetha ngesi sidanga kwabantwana malume phezu kwale ngoma masicabagusheni okokuba xa uligqirha udanga udangela for ntoni masicabagusheni ningoonogxana ngoku nizawudangela for ntoni yintoni inzima ezawudlalwa sesi sidanga egazini lenu masicabagusheni nditsho nomati.